Udah lu sampai, Bang. Udah lah, Bang. Kamu udah sampai, Bang. Saya mau bersihin buat Bang. Bang, Hai. Begini, Bang. Masih gampang tanya satu, Bang, gua bunyi di dalam air. Abang udah nyampe di dalam pintu air, mau nanya, Bang. Ada di sini mau ngapain? Ngapain? Ngapain ini? Hah? Pengantin. Pengantin katanya, Bang. Bang. Anaknya mana? Ini tengah. Nih, Bang. Ya, Bang. Ulu sampai sedang bulu tak tak Bang. Ya, Bang. Si Gion masih kecil, Bang, apa yang dari sunat, Bang? Udah gede udah dikawinin, Bang. Jadi bisa dikawinin. Emang udah dikawin? Berani gak? Eh, pakai alhamdulillah berani nanya. Bang, Hai. Burung puyuh tidak menangkapin, Bang, tapi beras punya tampah, Bang. Sekarang tujuan udah dikawinin dan kemarin di rumahnya masih apa, Bang? Siapa ini ya? Nah, banyak banget tuh perempuan zaman dulu. Itu udah kagak ya, Bang, kapan, Bang? Zaman dulu. Udah sekarang mana, Bang? Eh, tuh. Bang, Ya, Bang. apa sebenarnya pakai tampah, Bang, ya? Ya, Bang. Dulu kalau sekarang dia, Bang. Iya. Sekarang si Gion sama siapa? Tentunya Bang Aziz yang di belakang kita, Bang. Iya. Waduh, begini, Bang. Apa bilang tadi di duluan juga nanya, Bang. Iya, Bang. Bang, belum banget sekarang rupiah beauty buat hijau warnanya, Bang. Itu keponakan saya Aziza orangnya, Bang. Ya, pokoknya sama, Bang. Udah ada yang punya, Bang. Belum lama dari kabar masuk di sini. Ya udah. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya. Udah ada yang punya dia. Terus gimana? Terus aja kita. Terus gimana kita? Itu mamanya lu lihat di jalan mamanya nih. Pak Haji terus ya? Terus, Pak Haji masuk. Suruh masuk Pak Hajinya. Enak katanya. Bang, Ya, Bang. beli baju jangan yang lama, Bang. Ya, Bang. Beli bajunya yang lama, Bang. Benar. Beli bajunya yang lama, Bang. Iya, Beli baju warnanya, Bang, tadi, Bang. Beli baju jangan yang lama. Iya. Kalau si Hajinya udah ada yang punya, Bang. Tujuh turunan yang keterima, Bang. Jadi katanya mau tujuh turunan. Berarti ini turunan berapa? Kapan, Bang? Sisanya doang berarti. Sisanya doang, John. Turunan ke-8. Bang, mau jadi turunan ke-8, Don? Mau? Bang, Hai. Beli baju jangan yang lama, Bang, kirim ceper kemana kuenya, Bang. Kalau abang rombongan tuh bakal terima nih, Bang. Nih, Bang, orang sini nih, Bang, orang takutnya, Bang. Orang sana. Nih, orang sini. Ini sini, sini tuh. Nih, Bang. Bang. Ya, Bang. Jangan di depan sini, Bang. Ya, Bang. Supaya beda semangat, Bang. Jangan kata begitu, Bang. Saya malu sama di belakang orang tuh. Ya, kenal juga. Baik. Bos, Bang. Gede kemaluannya ya? Hah? Gede kemaluannya kan? Eh, udah diem aja. Bang, Bang. Saya mau mantu nih, Bang. Iya. Saya nih, Bang. Burung kulit terbang di awan, Bang. Kalau terbang susah ditangkap, Bang. Nih, dia kemarin yang bagus nih, kamunya nggak ada yang cakep, Bang. Ada cakep nggak di kamunya? Nggak ada. Cakep di dalam katanya, Bang. Kamu tuh dulu kan, Bang, ya? Bang, ini belum masuk belum? Tuh, kok lu enak aja kali. Lihat nih. Lihat nih. Tuh, teleponnya ada putih. Ah. Bang, begini, Bang. Gimana, Bang? Paling enak sih pisang batu, Bang. Gigi campur dengan bumbunya, Bang. Nih, kalau abang nih pengen masuk nih, Bang, nih, beli dulu, Bang, bumbunya, Bang. Mau itu malam itu? Ah, Masuk sini tuh. Kali ini. Mana malam itu kita ya? Nih, Bang, nih, Bang. Nanti ke ini. Ayo dia. Takut. Takut ya. Gimana, lawan ah? Kalau yang berantem urusan aja Bang Haji. Iya. Bawain aja biar Bang Haji masih masuk. Masuk. Kita suruh pulang. Pulang ya? Iya. Iya. Salah Bang Ion ya? Bang Ion Salah. masuk. Ya bener. Saya masuk. Ya masuk. Ya masuk deh. Bang, assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam, Bang. Emang akhir aja muda, Bang, mau duduk mau ketemu apa permaisuri. Dah, nggak gampang begitu, Bang. Nah, tadi orang tua ayah udah membuka pintu, disambut dengan orang tua ayah di dalam. Nah, ini masih ada syaratnya, Bang. Kayak kredit motor, Bang. Nah, iya. Mau tahu, Bang? Hah? Bang, pedal gunting dari kerawang ke titik nanti cari menantu. Iya. Pasang kuping abang terang-terang nih, ada pintu nih, ayam punya kepala pintu nih. Oh, Bu Baji kita kudu berantem nyari. Berantem. Ini lantaran ente, Bang, jadi berantem Iya. jam sedang. Hah? Bang, kalau emang ini hari ayo kudu berantem, kali palang pintu, burung dara terbangnya ke Ciawi. Gak usah khawatir nih, datang kemari, bawa jawara Betawi. Mana, Bang? Nah, ini Bu Baji. Nih Bang, ayo udah pasti nyiapin bagi orang ya. Lu jangan lihat kecilnya doang. Bang, kecil banget, Bang. Di rumah ayah mau gantungan kunci. Ya Allah, gantungan kunci. Bang, lu jangan sembarangan, Bang. Semalam dia di TV One, Bang. Iya, terus? Jam 2 malam, Bang, lu nonton nggak? Dan aku ada tidur. Bang, nih dia jawara aja, Bang, semalam masuk TV One. Iya. 100 kali bertanding, Ah. 99 kali kalah, 1 kali seri, Bang. Bang, Bang. Pengantin pulang agak masuk-masuk nih hari, Bang. Ya nih, dia Raja Muda. Mau ketemu permisi ini berani nganterin. Lu mau sholat mau datang? Ah, Bang, jawara ayah nih, Bang, badannya gede banget tuh. Ah, yang gini. Iya, Bang. Bawa apaan di belakang itu? Bawa apaan di belakang itu? Kotor. Oh, Dia gede doang, gak usah khawatir. Pun mede dimakan condong. Jawaranya badannya gede. Dari kecil tukang ngedot. Oh, Bohong, bohong. Bohong. Iya. Tanya emaknya deh. Jadi kan. Jadi, awas. Berani. Kalau lu berani, tanggal 20 ngikut gue baji. Ya. Ngapain, Bang? Bayar listrik. Ya, jawara suruh bayar listrik. Ya udah, ini lu buka pintunya buat Raja Muda. Siap. Salam dulu Bu Baji. Kita doanya. Ya. Iya, salaman dulu. Tuh, minta tambah sama itu, minta tambah. Kalau ini minta doanya, ini minta tambahannya. Tambahin ya. Tambahin bego. Bang, Ayo dah. Bang, ya. Awas Ya, nih. ini siang-siang kita nonton orang berantem nih lantaran ada Raja Muda nih. Nih, awas nih. Ayo Bang. Oh, Bang. Berantem Bang, salah membuka Bang. Ayo, Bang. Ayo Bang. Eh, eh, Nah, jawaranya pengguna kopi Bang. Iya. Ayo Bang, gede doang Bang. Gak belum apa-apa Bang, udah begitu Bang. Hah? Kalau kata jawaranya di Bang makan ketoprak di pasar Mestre. Habis makan main tadi doang. Satu tumbrek jawaban nenter, jangan-jangan jawara abang kuncinya kondor. Emang bener kondor. Ya. Lah itu satu tumbrek udah nenter, masih sanggup? Lah, masih nggak? Masih. Lawan lagi. Ya. Awas. Habis leher Bang. Nah. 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 Ya Allah, kotor. Baju belum lunas. Masih sanggup? Ini kalau nggak sanggup, Bapak Haji turun nih. Emang nandang. Ini Bang, habisin Bang, jadi pekerja Bang. Bingung nih jawara pagi-pagi bukan makan nasi Bang. Makan beton. Awas. Iya. Bang, jawara Bang, balik Bang, jawara aja bajunya merah. Bang Ion, kita menang Bang. Masuk. Masuk Bang Haji ya. Masuk. Masuk Bang Haji. Bang, gimana Bang? Boleh masuk Raja Muda? Tahan dulu Bang. Hah? Masih ada lagi Bang. Masih ada. Iya. Lah, ribet banget Bang masuk kemari Bang. Ya. Ya. Jangan sebentar gitu. Mana Bang kalau emang masih sanggup Bang? Bang, ini jawaranya Bang nih. Mana? Nih Bang. Ini jawara. Kalau di kampung aja Bang ini emang namanya gigi juut. Hah? Berani nggak? Tanya. Berani. Ada. Iya. Lawannya. Lah ada lawannya Bang. Mana Bang Biji lawannya tadi? Ini Oh ini Bang. Kita tenang aja Bang, kita nggak salah pilih tanding bawahnya besok buat lebaran haji. Ini kita mau ngecor yang mana ini? Lah, yang ngejar mah Bang Raja Muda. Nganterin Raja Muda masuk. Nganterin ini? Iya. Mana? Lawan gua. Gak ada lo Bang jawarannya Bang. Iya. Bang gua lari gua Jawa, minta tek kayak penyet. Sebenarnya gua malu. Muka tenda, muka kayak ketek monyet. Eh, lu ngomong aja kagak jejak. Ah, lahir ke depan lu ya. Ya. Ikutin juga. Ya. Wewe. Wewe. Makan kue cucur. Makan kue cucur. Muka gue. Muka gue. Hancur. Nah, Besok saya menang. Gua punya timpalannya, Bang. Apaan? Eh Bang, kata hitam dicampur terigu pergi ke empang membawa pancing. Lu udah hitam jangan belagu, minum lu pulang minum obat cacing. Pulang mana Bang? Susah jalannya. Iya, ada mama mulu ya. Eh Bang kalau kata lu ketan hitam dicampur terigu, Iya. pergi ke kamar mengambil sisir. Eh Bang kalau kata lu gak kemarin belagu, lagi gini kamu gue baik naksir. Iya. Pulang Bang, dia Bang bawa jawara dari Kamerun hitam banget. Udah. Tua banget dong. Kasih Bang, kasih jurusnya Bang. Jurusnya Bang. Hah! Udah gua kata gua lagi encok gua kesini. Apa lu paksain? Bang, emang lu juga yang punya, Bang? Iya, coba lihat. Bang. Kayaknya Bang Yun nggak masuk sampai asar nih Bang. Hah? Udah. Masuk aja udah. Nah, tadi kita udah. Lawan Bang. Waduh. Aja, Bang. Itu guru besar itu. Lawan. Gimana? Sanggup lah. Lah, oh, ini dipegangin guru ini nggak Iya, mau dipegangin. Yang berantem kita dia megangin burung ya. Lawan lagi. Biarin. Hah? Lu mana celana? Lu disungkemin di got. Kalah lu. Kalah. Iya kalah. Kalah lu. Ya, kemen banget hitam doang. Mas sanggup? Masih. Masih. Lawan lagi. Ini kalau di kampung gua dia leasing ini, Bang. Leasing. Iya. Maju lu. Jawara merah. Jawara bang. Bibirnya bau. Eh, Bang Ajis. Gua jawara bang, masih sanggup. Hah? Lu udah suruh lawan, Bang. Gua. Ya. Enggak aye Bang yang disuruh. Lu mau turun juga? Iya, dah, Bang. Ada timpalannya. Mana, Bang? Lah, Raja Muda yang kemarin nggak cuma-cuma datang bang dari Sukapura ya bang ya. Nih masih banyak jagoannya bang. Mana? Pengen tahu? Iya. Lu cari bibirnya gedean. Lah ono dong. Iya. Suwe lu. Tadi saya liatin, Bang. Bang, kan kelihatan bibirnya kelihatan bang. Lu liatin apaan? Ah, liatin lu. Emang gara-gara lu nih? Gara-gara Gara-gara dia. Lah, emang apa? Gara-gara dia lu di mari. Jadi nyohor gua. Kagak nyor. Berarti gua masuk. Pengantin masuk. Lah gua yang berantem. Ya lu berantem aja. Kan gua belain pengantin. Tenang, Bang. Settingan udah Iya, iya, iya. Eh bang, ya, bang, nah, jangan-jangan pinggir rawa, Kenapa, Bang? Pinggir rawa ayam makan soto. Terus? Jogrokannya emang jogrokan Jawara, Ya. tapi muka lu kayak Sumanto. Lu mau sematu muka lu cowok. Gua kalau begini namanya dipuji. Dikatain, Bang. Dikatain. Eh bang, tadi Iya. kata lu pinggir rawa makan soto bang, Ah. ambil papan jatuh tenggelam. Ah. Lu bilang muka gua kayak Sumanto, tapi kata perahu kayak Stephen William. Sampah. Gua gede lu bang. Wah, apa? Stephen William. Lu kan irian aja lu gua. Hah? Bang, ya, bulan rawa jangan dihitung baca Iya, rawinya pelan-pelan. Kenapa? Gua malu bang sama arwahnya Bang Pitung. Terus? Anak Betawi nggak bisa main pukulan. Kamu mau lihat? Asik pukulan. Asik musik. Eh, eh, cok, cok, cok. Pokoknya pengantin sampai maghrib belum masuk bang. Emang enak. Lah, lu ketinggi begitu. Kaki lu celamitan. Iya bang. Dapat sedikit aja bang. Lah emang apa? Takut nyalu nyontek. Buset. Nggak tahu Kasih dia. tahu dia. Nah, kasih tahu. Lu kasih tahu. Gua lagi aja. Bapak Haji itu Bapak Haji, Bapak Haji. Kasih tahu, Pak. Oh, ngomong lagi. Eh, Bang, batu Iya. sombong dari Cibubur, Ah. jalan lurus ke Rawa Belong. Ah. Lah bukannya gua sombong atau takabur. Lu lihat jurus boleh nyolong. Iya. Nyolong. Gua sama dia tadi nggak boleh nyontek. Iya, terus? Dia mendingan gua nyolong. Udah malu aja bisa nyolong. Abisnya gua belajar kagak gebrek. Biasanya Banyak nyolong. lawan bang. Musrik. Lah, musik. Salah ya? Iya, udah. Ya, Bang. Bat, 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 dua, bat, set, set. Nyangkut. Nyangkut, emang beribet begini gua. Ini urusannya gimana? Lancar nggak nih buat Raja Muda masuk? Lah ini gua jadi bagaimana yang belaki nih? Lah, Baik. Eh, belak ahi. Angkat gua ya. Eh, Bang, set. Bat, set, ja, ja, ja. Bang, gua kata apa, Bang? Iya. Lu mainnya beneran. Lah buset aja beneran sarung gua tiap bulan puasa. Eh, lu mainnya beneran. Bentar dulu gua belain masjid sono ya. Bagaimana nggak beneran bang nih Raja Muda aja pengantinnya beneran bang. Masalahnya tadi malam kagak kayak gitu. Ya bener gimana ya? Pengantin kan beneran ini. Oh, iya, dah. Lagi itu urusan ini nih. Ya, apa? Contoh begini aja begini. Iya udah, iya udah. Lawan lagi bang. Lawan. Emen lu. Pantes bang, gua kata jelek banget kayak juat nyomot. Juat aja udah hitam nyomot. Jam udah belum masuk, lu mau masuk. Iya ya. Gimana nih? Tanya dia masih sanggup nggak? Lu masih sanggup? Masih. Gua yang kagak. Ya. Nampak ini gua. Raja muda ini kesian bang. Eh bang, Ya. kalau gua kelewat tajam, Terus? pagi di Asa, sore di Gerindra. Kenapa? Lu jangan bikin gua kelewat kejam. Ya. Bisa-bisa bini lu jadi janda. Gua nikah aja belum. Pacar. Lagi. Eh bang, jalan-jalan ke Pagar Glodok. Ya. Pulangnya yang beli kemiri. Ah. Baru kata di Bang Golok. Memedi kagak gua jual. Sereman juga lu. Iya. Ngomong-ngomong gua memedinya kemarin. Mana goblok gua? Nih. Eh, golok. Salah, salah, salah. Belum. Ngapain? Kamera. Iya. Gua di sini musuhan kan. Iya. Ada yang datang. Ini mau berantem. Ben, ada BPJS nggak? Ada. Kata jangan dipegang ini bentar malam. Mana lawan gua? Ini. Bangun lah. Lu. Ini baru golok lu bambil. Iya. Bentar lagi bini lu yang bambil. Bang. Apa? Gua aja belum nikah. Aduh, gua resep nih bang, belum nikah. Ada sini mau ambil apanya? Emaknya gua pacarin. Satu. Pacarin. Habis bini kagak. Emaknya encing lu bego. Nah, gua nanti ponakan nih. Gila ya, tuh dia belain. Mana mana? Mana? Oh, ini mana mana? Ini mengantin lagi nungguin. Salah gua ya. Lah. Ten, Iya. main Ten. Ya, tambahin pego ya. Dua, iya. Iya, lu lawan. Kalah, kalah. Dua, Iya gampang udah. Lu bagi, lu bagi. Iya, ya bagi tiga berarti. Jadi kagak. Eh, jadi. Dan lu menjadi dia. Set, set, set.